бас былай жігіттер қалада жатқандар түс қаласы міне бас шарып тастады аяқтың бәрі істемей тас тие беріп қыз тасылады ой сұмдық айттыңыз ғой сіз не деген сөздер айналайын ау да ты че не дейді айналайын ау балам болды да енді ты не где оттаватын не где оттаватын сен жігіттер Алматыдан шықты 3-4 автобус шықты Уландардың автобустары КамАЗ кетті бұлар жеткеншін ақы пиздесін Қордайға қарай кетіп баратынан бәрі Сапырауа және Алматыдан шығып баратынан бәрі тоқтап тұр пока біз кетіп баратырмыз осып баратырмыз бұларды Масанчиге қарай өтіп баратқан машинелер. Бүтінес ұстайын ғой бүйер. Бүтінес кетті қайты. Алып кете алмайды, алып кете алмайды. Жанда ан жіберші. Балар кімдер?